Alhamdulillahirabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim ba'dal a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ittaqillaha haitsu ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha ala wa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Alhamdulillahirabbil alamin. Wonten injang punika Allah Subhanahu wa taala ngaparengaken kita sami saged makembal wonten ing Masjid Fatimah ingkang dipun wiwiti kanthi salat subuh berjamaah lan ugi dipun lajengaken kawontenanipun majelis ilmu. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala nampi amal saleh kula panjenengan sami lan ugi ndadosaken punika minangka wasilah sehingga kita saged istiqomah nyepengi punapa ingkang sampun dados dawuhipun Allah lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shalawat dan salam dan saged raga dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dumateng para sahabat, tabi'in lan sinten kemawon ingkang tansah setya tuhu tumut ajaranipun Allah lan ugi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lan mugi lan semanten ugi kita sami nggadahi pengharapan samangke pikantuk syafaatipun saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Alhamdulillah kula wonten ing jam punika saged nyarengi panjenengan wonten ing masjid punika. Yen kula mben subuh Ramadan nggih, Pak. Nah, punika alhamdulillah di luar Ramadan. Mugi-mugi menika saged dados silaturahmi lan ugi silatul ilmi kagem kula panjenengan sami sehingga pikantuk berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Ing jang punika insyaallah badhe kita bahas sarengan setunggaling tema yang menawi punika kelanjutan nggih sejatosipun kelanjutan saking pembahasan ingkang kula aturaken rutin tiap Selasa kelima, tapi keranten mengke wonten acara piyambak teng mriki dados punika dipun gantos ngoten. Kaitanipun kalian prinsip-prinsip ingkang kedah dipun gatosaken tiyang muslim nalikanipun piyambakipun punika bermuamalah maliyah, nyambut damel, patos rezeki lan sak piturutipun. Nggih. Kalau nanti kula aturaken pinten-pinten perkawis sebatas sesambetanipun kalian prinsip-prinsip kala wau. Wonten ing jang punika monggo kita imut kemalih setunggaling riwayat hadis nggih. Wonten ing salah sawijining dinten punika riwayat hadis saking Imam Abu Hurairah nggih, sahabat Abu Hurairah. Hadisipun dhaif. Ingkang kula aturaken punika hadisipun dhaif ananging wonten hadis sanesipun ingkang langkung panjang hadisipun. Lan sanatipun matanipun punika langkung kiyat. Mananipun sami ngoten nggih. Dados para sahabat punika nate wonten ing setunggaling wekdal punika nembe lenggah-lenggah ngoten nggih biasa. Sahabat juga manusia. Duduk-duduk ngobrol. Nah, punika dumadakan manggihi wonten setunggaling tiyang. Tiyang kala wau anggenipun nyambut damel punika prigel, Pak. Anggenipun nyambut damel punika prigel nggih.
Sedas-des ngoten mbok menawi zaman sapunika. Terus pedamelanipun punika memuaskan. Dipun tingali nggih napa jasmanipun punika sehat, kuat ngoten nggih. Nah, para sahabat punika sami ngendikan nggih. Lau anna hadza syab ja'ala syababahu wa nasatahu wa quwwatahu fi sabilillah. Niku pangandikanipun para sahabat. Menawi kula atosaken dengan bahasa umum keseharian kula panjenengan sami, kok menawi ngeten. Ya wong nom kaya ngene ya pantese melu perang. Wong awake jek kuat, awake jek rusa, pantese ya melu perang. Nah, pangandikanipun para sahabat punika ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam punika mireng, Pak. Fasami'a maqalatana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mireng pangandikanipun para sahabat kala wau. Faqala Rasulullah ngendikan, "Wa masabilullah illa man qatal." Rasulullah ngendikan mungkin dengan bahasa kita, "Loh, lah apa mbok kira sing jenenge fisabilillah iku wong perang tok?" Ngoten nggih. Terus para sahabat menika semacam napa nggih, ngapunten nggih kalau bahasa saya mungkin kurang tepat ngoten nggih, semacam meremehkan sahabat yang bekerja tadi. Lah wong enom kaya ngene kok orang muda kayak gini ya bagusnya pergi perang sana. Wong masih kuat, masih seger ngoten nggih. Biar dia mendapatkan pahala fisabilillah. Rasulullah, loh apa kamu kira yang namanya fisabilillah itu hanya orang yang berperang di jalan Allah? Salajengipun Rasulullah ngendikan nglajengaken napa sabdanipun, "Man sa'a ala walidayhi fa fisabilillah." Sinten tiyangipun siapapun orangnya yang dia bekerja, dia berusaha untuk menghidupi kedua orang tuanya, maka itu fisabilillah. Mbok menawi piyambakipun tesih jomblo, dereng gadah tanggungan anak bojo ngoten nggih. Wong pite ya tesih saged dingge sing maringi tiyang sepuh kula mben napa nyelengi piyambak. Akhiripun punapa ning omah tanggon guru wong tuaku Mas tak nyambut gawe tinggu wong tua. Fa huwa fisabilillah. Maka dia termasuk orang yang bekerja, beraktivitas, beramal fisabilillah. Wa man sa'ala iyalihi fa fisabilillah. Lan ugi sinten tiyangipun ingkang nyambut damel, beramal, beraktivitas maliyah, bekerja kagem keluarganipun mbok menawi sampun gadah istri, sampun gadah putra. Nggih. Jaman sapunika mbok menawi buka loket napa es teh jumbo. Tesih nggih, Pak. Tesih ajeng nggih, teh kathah nggih. Nah. Utawi sanesipun fa huwa fisabilillah, orang yang seperti itu juga fisabilillah. Rasulullah ngajengaken ki malih, wa man sa'a ala nafsihi liyu'affiha fa fisabilillah. Atau orang yang bekerja untuk dirinya sendiri, gandeng sampun lulus kok nggih napa pikantuk lapangan kerja utawi piyambakipun bikak lapangan kerja piyambak, tapi tasih jomblo. Lan piyambakipun nyambet damel punika keranten punapa liyu'affiha, untuk menjaga kesucian dirinya, untuk menjaga harga dirinya. Supados punapa? Supados piyambakipun punika tidak meminta-minta meskipun kepada orang tua. Kan wonten sing ngoten niku, Pak. Wong aku wis di sekolahane bapak ibuku ngantek S1, S2, S3 mbok menawi, utawi ngantek SMA dilulusne, SMK, STM dilulusne, mosok wis lulus nyambut gawe jek ngatung wong tua. Mosok wis nyambut gawe, Pak, pulsa. Pak, bensin. Tesih wonten Pak tiyang ngoten niku. Ternyata Rasulullah ngendikan, orang yang dia masih jomblo, masih muda, belum punya istri, belum punya tanggungan dan bekerja untuk dirinya sendiri, untuk menjaga kesucian dirinya agar dia tidak meminta-minta, fa huwa fisabilillah. Maka termasuk beramal, beraktivitas fisabilillah. Rasulullah ngendikan malih, dipun tambahi malih,
Wa man sa'a 'ala takasuri. Tapi kalau ada orang yang bekerja entah untuk kedua orang tuanya, entah untuk dirinya sendiri, entah untuk keluarganya, 'ala takasuri, tapi niatipun punika untuk bermewah-mewahan, bermegah-megahan. Mengke mang tingali nggih. Tafsiripun alhaakumut takatsur niku napa? Menawi kula panjenengan sami tingali tafsiripun Imam Ibnu Katsir ingkang dipun wastani at-takatsur kados punapa pangandikanipun Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ingkang dipun wastani takatsur punika nalikanipun tiyang napa ngempalaken bondo, mengumpulkan harta, tetapi dalam mengumpulkan harta punika dia menyimpang, dia melalaikan dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka itu termasuk at-takatsur, Pak. Sehingga menapa yang namanya alhaakumut takatsur, orang-orang yang terlalaikan dengan bermewah-mewahan, bermegah-megahan punika bukan hanya orang kaya. Wonten tiyang misal nggih, pedamelanipun naming to nggih, kok kaya nyepeleki ngoten nggih. Pedamelanipun punika pados rosokan misalkan. Tapi anggenipun pados rosok punika piyambakipun nglirwakaken salat 5 waktu. Alhaakumut takatsur, Pak. Karena pekerjaan dia melalaikan dia dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yen ngoten niku malah ngenes nggih. Wis uripe napa nggih? Ketingal sengsara kok ya ngibadahi ora kopen ngoten. Mending uripe mulya tapi ibadah ra kopen, Pak. Niku nggih mboten mending, mboten mendinge nggih. Sing mending niku nggih gesangipun punika ketingal mulya, kecukupan dan ibadahnya juga terpelihara itu. Nah, wonten mriki Rasulullah ngendikan orang yang bekerja tapi dalam rangka hanya sekedar gen ketok pantes mosok anggar ketemu karo keluarga liyane kok pekewuh isin. Tujuannya hanya itu. Rasulullah ngendikan fahuwa fisabilis syaiton, maka dia bukan fisabilillah tapi fisabilis syaiton. Hadis punika nedahaken kagem kula panjenengan sami pilih. Ternyata wonten tiang-tiang punika nggih, piyambakipun nyambut damel tapi secara tidak sadar aktivitas dia dalam bekerja punika dipun wastani kalian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai alhaakumut takatsur, sebagai orang yang bermegah-megahan dan disebut dengan fisabilis syaiton. Bekerja tapi amal pekerjaannya punika, aktivitas pekerjaannya punika di jalan setan. Ngapunten, kula ngagem istilahipun Rasulullah kemawon fisabilis syaiton. Secara sadar ataupun tidak sadar. Lan ngapunten menawi kula panjenengan sami kaitaken nggih antawisipun at-takatsur punika kalian tema kula panjenengan ing enjang punika waspada dari dosa yang lebih haram dari khamr. Dosa punika ingkang badhe kula bahas enjang punika dosa yang kebanyakan orang punika melakukannya karena wang sinawang, Pak. Wah, yo penak kae. Bisnisnya lancar, modale yo sumbernya yo enek, laku. Saya pernah mendapatkan satu cerita, kisah nyata, tapi disamarkan namanya, Pak. Disamarkan namanya. Ada dua sepasang suami istri ngaten nggih. Sang suami nipun punika membuka bisnis baru. Mboten dipun sebataken bisnisnya apa. Nah, karena merasa bisnisnya punika berjalan lancar, mulai berkembang, piyambakipun punika ngrumaosi, wah, la yen gur kaya ngene iki mengko kapan majune? Yen gur kaya ngene iki mengko kapan berkembange ngoten nggih. Kalau sekarang mungkin yen gur kaya ngene iki kapan ketukon Fortuner mungkin ngoten nggih. Fortuner wong pick up duwe. Nah, pada akhirnya pun ngobrol dengan istrinya, Bu nih, yang memane
Awake dhewe golek tambahan modal piye? Kalau kita cari tambahan modal gimana? Lho monggo Pak. Setuju saya. Akhirnya pun apa patus modal? Patus modal kanan, kiri, depan, belakang, atas, bawah. Kanan kiri oke. Lah kok mboten wonten sing purun maringi tambahan modal. Walah bune jebule kanca-kanca dhewe lagi butuh duit. Ah jenenge duit kabeh wong butuh, Pak. Dan tidak ada yang bisa meminjami modal, memberikan tambahan modal. Wah, sanoe Bu. Rencanane dipending sik. Enggak jadi. Tapi nalikane menyambut damel punika kepikiran, Pak. Setiap kali bertemu dengan pekerjaan punika mikirnya kok ya kaya ngene-ngene wae to. Pengene nggih mboten mikir akhirnya nggih kepikiran. Jenenge menungso nggih. Nomele menawi nalikanipun ningali tiyang sanes kae kok iso rame yo. Angger-angger nek teko ngunjuk kok barange, wah yen kaya ngono aku yo gelem ngoten nggih. Tapi modalnya kudu enek iki ngoten. Akhirnya pun memulai perbincangan lagi dengan istrinya, Bu. Yen jilih ning nggon Bambi. Sang istri langsung mengatakan istighfar, Pak. Istighfar. Jenengan kan pun ngertos piyambak to. Dalilipun wonten, hadisipun wonten. Lah tapi yen ra nyilih modal engko ora iso berkembang, Ibu. Gini wae, Bu. Mengko yen nyilih umpamane sukses lancar engko diakehi sedekahe. Sebab wonten setunggaling hadis Allah, ada sebuah hadis Rasulullah nate ngendikan syawwibu tijaratakum bisadaqah. Selingilah perdagangan kalian dengan sedekah. Supados napa? Supados nalikanipun nindakaken perniagaan dagang, misalkan kula panjenengan menika mboten sadar ternyata dalam perdagangan punika wonten dosanipun, kanthi sedekah kala wau dosanipun punika bisa terkikis, dosanipun punika bisa tertutupi. Lah istripun punika gandeng bapake nggih ngedalani hadis. Oh, nggih dalil lho, Pak. Ajeng napa bujuk bojone tinggi minjem mawon nggih, nggih dalil ngoten nggih. Oh nggih Pak, matuk yen ngoten niku berarti komitmen nggih Pak, mungkin menawi sampun mbok menawi lancar, diparingi rezeki sing lancar, diperbanyak sedekahnya. Siap. Akhirnya terjadilah apa yang terjadi. Minjem modal, tambahan modal. Berjalan 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, rezeki mulai lancar, bisnis mulai berjalan lancar sebagaimana yang diharapkan. Tapi ngapunten mulai masuk bulan-bulan berikutnya, sang suami pun punika sing biasane 5 wektune kecekel, wonten sing merucut, Pak. Pertama sing merucut napa subuhe. Terus zuhure. Lambat laun asar, isya, maghrib. Akhirnya pun apa dalam sehari punika mesti ada yang merucut, ada yang ketinggalan jamaahnya. Karena sibuk mengurus bisnisnya jadi semakin lancar. Tapi nggih mboten ngrumaosi, Pak. Tidak merasa wong nggih ngapunten nggih. Zaman sapunika kula gadah rencang niku bahas fikih madhab Syafi'i. Nggih, dipunaturaken babagan waktu-waktu salat. Nggih. Dalam madhab Syafi'i punika mungkin wonten wekdal utama, wonten wekdal napa ikhtiar, wonten wekdal napa jawas ghairi makruh, jawas makruh ngoten nggih. Lha selama dia masih di waktunya ya tidak mengapa. Nah, ternyata saat sampun dipunaturaken mekaten punika jamaah masjid 5 waktune suda, Pak. Terus napa ngobrol kalih kula, kok iso ya? Kok iso ya? Lah sing mbok sampeke ya gur masalah waktu salate tidak ditekankan bagaimana pendapat dari mazhab yang lain sampai berpendapat bahwasanya salat jamaah itu hukumnya wajib ngoten nggih. Terus belajar fikih Syafi'i terus salat jamaah dadi nyut suda jamaah, Pak.
Soalnya napa? Lho kan sing penting ijek wektu jawas, ijek wektu ikhtiar. Napa mulai teng madzhab Syafi'i punika berpendapat salat jamaah hukumnya napa, Pak? Sunah muakkad, Pak. Sunah wajib, Pak. Sunah muakkad. Mungkin ya, saya cuma berprediksi saja. Mungkin bapak tadi yang saya ceritakan tadi pikirannya seperti itu. Wah, apa-apa lah. Wong aku yang nyebut gawe tinggo anakku, tinggo bojoku kok. Kan gur sunah muakkad, mengko iso salat. Nah, dhewe mengko iso salat kloter ke pinten niku ngoten nggih. Mulai hilang semangat untuk jamaah salat mengambil waktu utamanya. Mulai masuk pada 6 bulan setelahnya, sekitar 1 tahunan ngoten nggih. Istri ini pun punika, yang perempuan punika mulai, bapak kok saiki beda ya. Biasane wi angger nyileh ndekek nyelehne HP gletak-gletek. Lah kok saya kok primpen men. Lah kok saya kok golekane angel men, biasanya gur buka. Saiki dina iki pira ya Pak catetane. Lah kok saya kok angel men ngoten nggih. Mulai curiga, bapake pados HP liyane. Lho kok saya kok HP-ne tambah. Oh, yes paling bisnisnya saya lancar, kudu akeh akomodasine, kudu akeh HP ini misalkan. Dan akhirnya di tahun yang kedua cerai, Pak. Keranten punapa sang suami punika selingkuh. Dari yang awalnya sholatnya yang tidak terpegang salat jamaahnya, sampai akhirnya kemudian selingkuh dan akhirnya kemudian cerai. Yang menceritakan adalah istrinya sebagai ibroh untuk pelajaran. Dulu kami menyangka bahwa sedekah yang kami rencanakan dengan meminjam dari transaksi riba itu bisa kami tutupi dengan sedekah, tapi ternyata berakhir dengan berpisahnya, hancurnya keluarga kami. Ngapunten nggih, ini untuk ibroh saja. Mboten ateges kok mungkin mesti kudu kaya ngono nggih mboten. Sebagai pelajaran. Sebagai pelajaran. Dados bapak kala wau nggih ngrumaosi piyambakipun punika fisabilillah, bekerja untuk keluarga. Tapi ternyata dengan dia bersinggungan dengan salah satu perkara yang dikatakan oleh Imam Malik sebagai sesuatu yang dosanya lebih besar daripada Homer, akibatnya pun mengatakan kalau wow. Kenapa Imam Malik punika saged ngendikan bilih ada dosa yang lebih haram daripada Homer. Satu ketika ada seorang laki-laki punika mboten ningali wonten setunggaling tiang, ningali wonten setunggaling tiang punika mabuk-mabukan ngendikanipun pun mboten genah ngoten nika lah. Nate manggihi tiyang mabuk, Pak. Nate nggih. Niku kan ngendikanipun wis pokoke kabeh metu ngoten nggih. Sing kebun binatang tengen laut, kebun binatang tengen medal sedanten ngoten nggih. Kula nggih nate manggihi ngoten niku pas sekolah saya SMP niku. Terus sasampunipun mabuk mubeng-mubeng teng kampung, Pak. Bengak-bengok. Pokoke barang-barang sing jero kamar disebutne kabeh. Nah, orang tadi, laki-laki tadi, akhirnya pun menghentikan, wah inilah akibat buruk dari Homer. Dia ngomong dengan istrinya, kalau ada sesuatu yang lebih haram, lebih berbahaya daripada Homer, maka kamu bukan lagi menjadi istri saya. Lah piyambake pun nembe sadar apa yang diomongan punika lho, wah aku ngomong kaya ngene ya. Akhirnya pun apa tiyang kala manggihi Imam Malik. Tanglet dari Imam Malik, wahai Imam Malik, kula niku pun kebacut ngomong bahwa kalau ada sesuatu yang bisa dimasukkan ke dalam mulut yang lebih haram, yang asyaddu bahasanya, yang lebih haram daripada Homer, maka istri saya bukan istri saya lagi, setalak. Apakah omongan saya ini berlaku? Imam Malik ngendikan, lam aroma datakul, aku ora ngerti sing mbok omongke iki, sik mulya sik. Kamu pulang dulu. Pulang, besok datang lagi. Bagaimana Imam Malik sudah dapat jawabannya? Lam aramadataku, saya belum tahu hukum apa yang kamu tanyakan, belum tahu hukumnya. Udah kamu pulang dulu.
Baru yang ketiga kali datanglah orang tadi menanyakan kepada Imam Malik. Imam Malik mengatakan, laqad tasaffahtul kitab wa sunnah. Aku sudah membuka Al-Quran dan juga hadis. Walam ajid syai'an, dan aku belum mendapati sesuatu yang lebih asyaddu haraman, yang lebih keras keharamannya daripada riba. Berarti istrimu tertalak. Karena ada sesuatu yang lebih haram daripada riba. Ada sesuatu yang lebih berbahaya daripada riba, daripada khamr, yaitu riba. Lho kok jenengan saged ngendikan mekaten wae Imam Malik? Lah iya. Karena Allah Subhanahu wa taala pernah menyebutkan di dalam firman-Nya. Ada satu ayat mungkin saged jenengan bika dalam surat Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa'dhanu biharbi minallahi wa rasulih. Maka umumkanlah perang. Orang yang melakukan transaksi riba, maka dia telah diumumkan perang oleh Allah dan juga Rasulnya. Allah dan Rasulnya mengumumkan peperangan bagi orang-orang yang bertransaksi riba. Silahkan cari di dalam hadis ataupun dalam ayat, ada tidak dosa yang diumumkan secara langsung oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diperangi selain riba. Tengah Al-Quran mboten wonten. Tengah hadis nggih mboten wonten. Menawi Bapak Ibu sekalian nate mireng nggih pilih dosa riba. Punika 1 dirhamnya saja. Punika diibaratkan seperti seseorang yang menyetubuhi ibunya 36 kali. Menawi jenengan nate mireng hadis kala wau. Tapi para ulama kemudian berkomentar ini hadisnya dhaif dan lain sebagainya. Mboten sah ngagem hadis kala wau, Pak, tidak usah pakai hadis itu tadi. Menggunakan ayat ini saja sudah cukup. Bahwa Allah Subhanahu wa taala mengumumkan perang bagi orang-orang yang melakukan transaksi riba. Fa'dhanu biharbi minallahi wa rasulih. Lah menawi Allah Subhanahu wa taala menika sampun mengumumkan perang, kinten-kinten tiyang punika ajeng ndelik teng pundi? Ngowe nunggu ning akhirat, wah mboten saged. Ibnu Abbas ngendikaaken nanti ketika di akhirat berdasarkan ayat punika piyambakipun ngendikaaken nanti ketika di akhirat mereka para pelaku riba akan diminta oleh Allah Subhanahu wa taala, ambil senjatamu yang mana saja untuk melawan aku. Ambil senjatamu yang mana saja untuk melawan Allah Subhanahu wa taala. Mboten saged, Pak. Wong akhirat niku sing damel nggih Allah. Dunya nggih sing damel nggih Allah. Tapi ternyata nalikanipun tiyang punika nindakaken dosa riba, melakukan transaksi riba, fa'dhanu biharbi minallahi wa rasulih. Maka Allah Subhanahu wa taala mengumumkan perang bagi orang-orang yang melakukan transaksi riba. Punika di antara alasan kenging napa riba punika lebih haram daripada khamr. Padahal kula panjenengan sami mangertosi ada lebih dari 1 orang yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala karena khamr. Orang yang membuatnya, orang yang membawakannya, orang yang membelikannya, orang yang menuangkannya. Berapa golongan mereka? 4, minimal 4. Ikut terlaknat hanya karena khamr. Dia tidak ikut minum, tidak. Dia tidak ikut menikmati, ndak. Dia hanya membawakan rene oleh. Napa Pak? Nyo tukokno obat batuk. Tukokno ning warung kae ya, jenenge ciu. Obat batuk kok ciu to? Bocah nggih bingung, oh jenenge obat batuke ciu to jebule. Berarti obat batuk baru misalkan. Jebule nggo mendem. Padahal tiyangipun kalau mau cuma sekedar nerima uang, beli, membawakan, tapi nggih pikantuk lanas Allah Subhanahu wa taala. Hadisipun sahih, jelas. Tapi ternyata barang setunggal yang naminipun khamr ingkang saged dadosaken banyak orang terlaknat kala wau, ada yang lebih asyad lagi keharamannya, lebih haram lagi nggih punika riba. Nah pertanyaanipun nggih punika kenging napa khamr riba punika bisa lebih haram daripada khamr? Sudah dijawab Imam Malik, yaitu karena Allah Subhanahu wa taala mengumumkan perang bagi para pelaku riba. Wonten sanesipun Pak Bu, ada yang lain. Kenapa
khamr punika riba punika lebih asyaddu haraman, lebih haram daripada khamr. Leres nggih. Lah menawi mimpinipun kula panjenengan sami. Nah, duka ngoten nggih. Nah, Rasulullah diajak oleh malaikat Jibril di kanti, dipegang tangannya menuju satu sungai. Tapi Rasulullah heran, loh ini sungai apa wahai Jibril? Kok warnanya merah darah? Mari ikut saya, wahai Rasulullah. Ikut Rasulullah, ikut malaikat Jibril. Rasulullah ningali di tengah sungai pun kok ada seorang laki-laki, ada seorang laki-laki di tengah sungai darah. Nah di pinggir sungai pun kok ada laki-laki yang lain membawa batu. Setiap batu yang dia bawa dilemparkan kepada orang tadi dan ngapunten. Ketika batu itu dilempar tepat mengenai mulutnya. Nah, orang yang di tengah sungai kalau wow, setiap kali mau keluar dari sungai, mereka dilempar batu tepat di mulutnya. Kinten-kinten Pak. Berendam di sungai darah. Niku raosé pripun? Lah wong mbeteti hewan kurban we kawit esuk ngantek sore bareng mulih mau mangan kok. Enek Mas. Kawit esuk wis suka mbeleh ngantek mbeteti napa ngumbahi pudake buake teleke lan sak piturute tekan omah mangan ora kolu aku ngoten nggih. Lah niki napa dia diletakkan di tengah sungai darah. Setiap kali mau keluar dari sungai tersebut dilempar orang dari pinggirnya tepat di mulutnya. Rasulullah bertanya, ini kenapa wahai Jibril? Wahai Rasulullah, orang yang di tengah itu dia ketika di dunia adalah orang yang suka melakukan transaksi riba. Ngapunten nggih, dilempar tepat di mulutnya. Kinten-kinten Pak menawi kula sami dipun tawani. Dipun tawani lho nggih, kedawonten pilihan nggih. Dilempar kena kepala, nggih. Kali mulut pilih pundi? Ora enak kabeh Mas ten nggih. Tapi antawisipun dilempar kena mulut dengan kepala punika lebih sakit kena mulut, Pak. Nomene jaman sapunika kok kena sithik engko sariawan ngoten nggih. Dan lemparannya punika tepat mesti kena mulut. Sebagai hukuman bagi dia karena ketika di dunia dia suka memakan harta riba. Nah, ini yang kenapa riba itu bisa lebih asyaddu haraman dari khamar. Kemudian ada lagi, ya, ada satu hadis dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya'ti 'alan nasi zamanun ya'kuluna fihi riba. Qala qila lahu an-nasu kulluhum, qala man lam ya'kulhu minhum nalahu minhu bari. Rasul nanti ngendikan akan datang satu masa banyak orang yang mereka memakan riba. Para sahabat nggih gumun, lho kok iso wong genah-genah harami, wong ayate yo enek. Para sahabat heran. Manusia seperti itu wahai Rasulullah. Rasulullah ngendikan, kalaupun ada mereka yang tidak langsung memakan harta riba, maka mereka akan terkena gubaru riba, terkena debu-debunya riba. Artosipun menapa? Piyambakipun boten nindakaken transaksi riba, tidak mengkonsumsi riba, tapi piyambakipun pikantuk efeknya, pikantuk akibatnya. Nah punika dipun wastani kalian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam minangka gubaru riba, debu-debunya riba. Nah salah satu efeknya zaman sekarang napa Pak? Kurs mata uangnya naik turun. Nah, itu salah satu efek dari riba. Mungkin menawi dipun bahas bisa panjang niku. Lah saiki duwite nganggo kertas ora nganggo emas perak. Ya salah satu efeknya dari riba ngoten niku. Harga yang tidak pasti, ya, sehingga nilai mata uang setiap tahun punika semakin turun. Kalau men kula tesih alit niku sangu arta Rp500 Pak. Niku pikantuk nasi bungkus kalian es teh nggih. Lah sakniki Rp500 nggo kerokan Mas. Kerokane pilih-pilih duit 500 yang ten nggih. Ora penak sing 1000 wae, sing luwih kempling penak ngoten nggih. Nilainya sudah berbeda. Nilainya sudah berbeda. Nah, ini salah satu akibat dari riba nih ngoten niku. Baru riba semuanya akan terkena efeknya. Dereng malih menawi
nalikanipun tiyang punika bertransaksi riba, itu akan berakibat kepada keluarganya. 2 hari yang lalu saya ditanya oleh murid saya, dia tugas di satu pondok pesantren, SMS, Ustadz, bagaimana hukumnya penghasilan yang didapatkan dari bekerja di bank? Kalau ngumun, ini dulu pernah belajar di kelas sama saya, kok tanyanya seperti itu? Kalau batin, ini mesti ada pertanyaan buntutnya. Langsung saya tanya, ada pertanyaan tambahan? Betul saya, iya Ustadz, di ini kami menemukan salah satu murid saya. Niku ngapal hadis, ngapal Quran, niku wangelitan. Ngapal matan nggih wangel, Pak. Entah matan napa Ibnu Suja napa sulit dia menghafal. Apakah itu mungkin efek dari penghasilan orang tuanya yang tidak halal, Ustaz? Nggih, kalau tidak bisa menyalahkan secara secara langsung. Saya mengatakan jangan 100% menyalahkan orang tua. Dicek anaknya dulu. Ojo-ojo anake ndendeng. Ojo-ojo anake malesan, ngoten nggih. Cek dulu anaknya. Sebab kenapa? Karena bisa jadi orang tuanya melakukan seperti itu, satu belum tahu ilmunya, atau yang kedua salah paham. Karena wonten tiyang, Pak, janjen aku yo ngerti Mas, riba kuwi haram, tapi belum tentu loh bunga bank itu haram. Loh ngoten Pak, ada orang yang seperti itu. Karena mungkin bisa jadi dia salah paham. Ya kita tidak bisa menyalahkan kalau dia salah paham. Yang kita salahkan yang menyampaikan, ngoten nggih. Jadi cek dulu anaknya, baru kemudian kalau anaknya sudah clear, biar anaknya yang kasih tahu kepada orang tuanya tentang hukum riba. Makatan. Jadi ternyata ada efeknya. Kalaupun kita bisa runtut, ada efeknya. Karena ngapunten, murid saya tadi bisa tanya kepada saya pernah menyampaikan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surat Al-Mu'minun. Allah Taala berfirman, Ya ayyuhar rusul, kulu minat thayyibati wa'malu shalihah. Wahai para rasul, makanlah dari yang thayyib, dari yang halal, kemudian beramal solehlah. Nah ayat punika dipun tafsir kalian Imam Amin Asyangkiti, pilih fal aklul halali wal haram lahu atharun fil amali soleh. Ini kesimpulan dari Imam Amin Asyangkiti, bahwa mengkonsumsi harta yang halal ataupun mengkonsumsi harta yang haram itu memiliki pengaruh terhadap amal soleh yang dilakukan. Ngapunten Pak, ngeragati putra wayah anggenipun sekolah niku amal soleh napa mboten? Amal soleh. Napa malih kalau wonten pondok mboten gampil ya Pak, nyekolahaken napa putra wayah teng pondok niku mboten gampil nggih. Tidak mudah menyekolahkan anak di pondok pesantren, tidak mudah. Nggih. Angger ngebel, waduh alamat ki duit. Ngoten nggih Pak. Angger ngebel, Pak transfer nggih. Padahal yang dipikir-pikir ngapunten, sekolah di luar dan di pondok punika lebih mahal pundi, Pak? Di luar, ning njaba, Pak bensin, Pak pulsa, dereng mungkin Pak tambahan, mampir mungkin teng tumbas es teh jumbo. Emang ngitang mawon, nggih. Bensin sedina 10.000. Mboten cukup niku wong jenggo dolan ning endi-endi minimal 30.000. 30 pengket 30. Wah. Niki nggih bensin tok ngoten nggih, dereng sanesipun. Tapi kadang orang ajeng lebih kita pondok niku lha kowe mlebu ning pondok kuwi sekolah apa to lele, ki sing pelajari apa kok nyambut gawemu apa ngoten nggih. Zaman kula mben mlebet pondok pertama kali ngoten niku Pak, dipoyoki kalih tangga. Sekolah ning pondok entuk apa? Ning STM wae kula ya. Itu gawean bar metu sekolah ngoten nggih. Tidak mudah nggih, membiayai anak itu tidak mudah. Maka menafkahi keluarga, membiayai anak sekolah itu adalah ibadah. Itu amal soleh. Tapi ngapunten, kalau pekerjaan yang dia lakukan itu ada sesuatu yang tidak diridhoi Allah, karena dia bertransaksi dengan riba, mboten wonten manfaatipun Pak, tidak ada gunanya. Lah menika terus tiyang kula pripun untuk anaknya tadi? Para ulama mengatakan bagi orang tuanya itu haram, tapi bagi anaknya halal. Kenapa? Karena anaknya mendapatkannya dengan cara sedekah. Cuma ngapunten saya menyebatakan, kalau Anda mampu untuk tidak menggunakan harta orang tua, silahkan. Kalau mampu nggih. Lah niku terus saya SMP nyambut gawe apa malah sida sekolah mungkin nyambut damel ngoten nggih. Nah, punika
Terus lahu asarun fil amali soleh, itu punya pengaruh terhadap amal soleh yang dilakukan. Bismillahirrahmanirrahim. Riba itu lebih haram daripada khamar. Kemudian yang terakhir, kenapa riba punika lebih haram daripada khamar? Menawi kalau Pak sami tingali nggih, ternyata di antara perkara yang bisa menjadikan doa itu tidak diijabahi itu adalah sesuatu yang diharamkan. Monggo dipun tingali pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nate ngendikan ada seseorang yang dia bersafar, rambutnya itu kusut, bajunya juga kusut, tapi wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa hudiya bil harami fa anna yustajabulah. Dia bekerja dengan giat, dengan niat yang baik, tapi ketika hasil yang dia dapatkan itu tidak halal, maka dia minum dari yang haram, makan dari yang haram, pakaiannya dari yang haram, dan tumbuh dagingnya dari yang haram, fa anna yustajabulah, maka tidak akan mungkin diijabahi doanya. Rugi, Pak. Padahal ngapunten menawi tiyang punika nyambut damel, kemudian pikantuk napa penghasilan, kula yakin penghasilan kula ingkang saged dadosaken piyambakipun punika untuk menghidupi keluarganya. Nah, bagaimana hasilnya kalau misalkan apa yang dia dapatkan saja itu tidak halal? Dari mana dia akan mendapatkan keberkahan dari amal soleh yang sudah dia niatkan tadi? Punika tentunipun kedah dados pawigatosan kula panjenengan sami. Yang seharusnya menjadi prinsip dari seorang muslim nggih punika bagaimana caranya kita berusaha untuk menghindari dari transaksi riba, menghindari dari sesuatu yang ada dosa ribanya. Terakhir, lah aku gawene gunane mau Mas. Po yo ini ribane. Nah, ngaten niki. Ada satu contoh kecil, Pak. Itu satu contoh kecil nggih. Riba punika menawi kula panjenengan sami tingali wonten dua pembagian besar. Riba napa baik kalian riba koret. Riba jual beli dan riba utang piutang. Menawi kula panjenengan sami punika saged terlepas dari riba utang piutang, ngapunten, masih ada potensi masuk di dalam riba jual beli. Dan riba jual beli punika sok kadang mboten dipun rasakan, tidak bisa terasa sebagai riba mboten. Contoh misalkan, saya pernah mendapati satu contoh, ada bapak-bapak, dia buka toko kelontong. Nah niku ngendikan kalian tonggonipun, Mbah, mungkin menawi jenengan pikantuk beras jatah, mang beto mriki nggih. Nggih. Pikantuk beras jatah sing kathah tumon niku lho. Akhirnya napa? Mas, niki wonten. Oh nggih. Diambillah berasnya 25 kilo. Mbah, wontene niki riyen nggih. Jadi dia mengambil 25 kilo, tapi yang dia berikan 10 kilo dulu. Mbah niki 10 kilo riyen, mengke sisane njing-njing insyaallah menawi barangipun pun wonten. Kinten-kinten, Pak. Ngoten niku perbuatan baik napa mboten? Beras jelek ditukar dengan beras baik. Saya napa mboten? Lho sae. Niku mboten dikurangi kok. 25 kilo saya ganti dengan 25 kilo juga dengan beras yang bagus. Niku sapa wae gelem ngoten nggih. Tapi di sini ada yang keliru. Ada yang keliru. Dia menerima 25 kilo, yang dia serahkan 10 kilo. Niki riba. Loh, lah ribanya di mana? Kan nanti yang 15 kilo masih dikasihkan, tidak ada lebihan. Inilah yang disebut dengan riba nasiah, Pak. Riba nasiah punika napa? Dia menerima 25, tapi gantinya dia serahkan sebagian dulu. Itu namanya riba nasiah. Lan punika wonten hadisipun, hadisnya sahih riwayat Muslim. Rasulullah ngendikan innamar riba fin nasiah. Betul-betul ada riba di dalam penundaan penyerahan. Itu betul-betul ada riba. Sanajan secara nominal kuantitas punika tidak berubah. Lah saya ini pripun? Ya saya ini 25 kilo saya ambil dulu, yang gantinya besok nggih, Mbah.
Ini saya simpen dulu, tapi nggih disimpen tenanan, ampun dingge, ampun dipun sate. Atau sekalian 25 kilo saya ambil, 25 kilo saya serahkan. Terus kalau pengen terhindar dari riba nasiah seperti itu, ngapunten, riba nasiah punika riba yang sok kadang tiyang punika mboten menyadari. Satu contoh lagi, yang teng pasar ada orang beli lombok 2.000 napa melih, bawangi 3.000, tapi sing ditokke wernane abang 1.000 Pak. Bingung to sing dodol, Mas esuk-esuk ngetokke duit warna abang. Mbok sing ijo aku duwe jujule apa sing coklat malah pas ngoten nggih. Wontene niki niku Bu. Akhire sing nyate pripun? Nyolek tanggane, "Yu, duwe jujul ora?" "Piro?" 1.000, kiloe gur 5.000. Aku duwene gur 90 iki. Ya wis nyok 100 gawonen, 90 nyileh. 90 jiko tambahi 5.000 niki Mas. Niku riba nasiah. Sebab punapa? Piyambakipun ngaturaken 100.000, tapi yang dia terima hanya 90.000, itu riba nasiah. Berdosa. Lah carane pripun? Gampil mawon. Duit 100.000 ini tak kantongi, nyilih 90.000 nggo dienggo jujuli, selesai. Berarti aku utang kowe ya, utang 90.000. Nah ngoten. Itu lebih selamat. Dia terhindar dari dosa riba. Mas rahimakumullah. Nah, punika beberapa contoh sederhana nggih. Ingkang sok terkadang kula payasami mbok menawi tidak menyadari jebule ngono kuwi riba ta. Iya. Makanya Rasulullah sampai mengatakan dalam hadis yang khusus, innamar riba fin nasiah. Betul-betul ada riba di dalam penundaan penyerahan. Dan ngapunten, karena hadis inilah kemudian Ibnu Abbas mengatakan, oh berarti riba itu bukan hanya ketika jumlahnya berbeda. Riba itu juga ketika ada penundaan dalam penyerahan. Ngapunten, sekelas Ibnu Abbas mawon ternyata baru tahu kalau ada hadis ini. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nah, punika pinten-pinten Bapak ingkang kagem kula panjenengan sami kaitanipun kalian dosa yang lebih haram daripada khamr. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita petunjuknya dan hidayahnya sehingga bisa dihindarkan dari dosa riba yang sudah diharamkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an dan juga di dalam hadis. Makatan Mbak menawi atur kula mugi-mugi ing sekedhik punika saged dipun pahami lan ugi migunani kagem kula panjenengan sami menawi panggesang kula sami sehingga saestu anggenipun kula sami nyambut damel punika saged terhindar dari satu dosa yang sudah diingatkan oleh Allah dan juga Rasulnya di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis. Makatan atur kula disebut sing Allah Subhanahu wa taala menawi wonten taklan terus saking kula pribadi masuk ya Pak. Oh nggih. Wonten pertanyaan. Oh nggih. Kemudian bagaimana solusinya kita itu rakyat 5 juta sebelum kita punya tabungan ada ribanya juga. Solusinya gimana dari dengan usaha tadi? Kanan kiri udah nggak bisa tadi terkena riba. Riba dari nomor dari berarti ibaratnya kita udah menghindar nomor tapi masih ada riba. Solusinya gimana? Aturan pemerintah sendiri juga memang begitu. Gimana kita Taib ada kebutuhan sementara semua ternyata ada dosa ribanya. Arisan belum tentu ada ribanya, Pak. Dalam arisan belum tentu ada ribanya. Tergantung kepada mekanismenya. Kalau komentar ini soalnya wau nyebatakan arisan ngaten nggih. Arisan itu belum tentu ada ribanya. Karena memang arisan punika para ulama beda pendapat, ada yang mengharamkan, ada yang membolehkan. Tapi memang betul arisan punika berpotensi ada riba, iya. Berpotensi ada riba. Paling mudah menawi jenengan badhe nindakaken arisan, yang pertama adalah setoran jangan berubah sampai satu putaran selesai. Dan yang kedua, nggih punika jangan ada potongan. Biar napa selamat. Ya, biar selamat. Minimal itu. Kalau pengen menjalankan arisan
biar selamat dari riba itu tadi. Nah, kalaupun ada simpan pinjam ya silakan ada simpan pinjam. Tapi kalau wow ampun ngangge napa tambahan ketika nanti mengembalikan pinjaman. Berkata. Kemudian selanjutnya, lah kalau kita mau punya tabungan, padahal nabung di bank ya mesti enak riba nih. Terus gimana katanya? Nah, kedah kula panjang meeting ada satu kaidah usul fikih. Diperhentikan kalian para ulama ma yuktafaru bil wasaili la yuktafaru bil maqasidi. Sesuatu yang sesuatu yang kita maksudkan untuk menjadi sarana sebagai wasilah itu diperbolehkan, dimaafkan selama dia tidak menjadi tujuan. Artinya apa? Boleh tidak kita punya rekening? Monggo. Silahkan. Ya, silahkan. Lah aku yang tak simpen ning omah malah hilangi Mas, dipangan rakyat ya Mas. Nah, zaman sapunika ada beberapa bank yang mungkin dia menggunakan Menggunakan sistem wadiah murni. Sistem wadiah murni niku napa? Jenengan nglebetne atau 100.000 nggih duitnya 100.000 ora bakal nambah. Enggak bakal nambah. Ada. Mungkin Mang Padosi. Kalau mboten iklan soalnya ada. Nah, kalau jenengan menemukan seperti itu silahkan. Tapi kalaupun lah ngene Mas, enek tapi nggone waduh. Kadang wonten nggih tiyang punika nyimpen duit ning omah mboten tenang. Nggih wonten napa-napa, akhirnya teng bank. Silahkan kalau memang butuh untuk menyimpan, disimpan di situ, tapi jenengan kedah konsekuen. Oh, duitku ning kono gur 100 juta. Sehingga menawi mungkin wonten tambahan-tambahan nggih ampun dipendet. Utawi jenengan pendet tapi jangan digunakan untuk kepentingan pribadi dan bukan disedekahkan, tetapi dimanfaatkan untuk kepentingan umum. Terus tidak kemudian sama sekali tidak boleh ya silahkan kalau mau bertransaksi nyimpen duit di sana silahkan. Tapi kalau jenengan setiap bulan harus paham, oh aku sasi iki duitku 1 juta. Sesuk nabung meneh dadi 110. Esuk nabung meneh dadi 120. Berarti napa jenengan gadah tabungan. Tabungan berarti simpanan uang sendiri, Tapi ampun ngantos kula panjenengan sami nggih, memasukkan uang di sana, punya rekening di sana dengan berharap yen duitku saya akeh, berarti tambahnya saya akeh. Lumayan. Lah ini yang tidak boleh. Ini yang tidak boleh. Yeah. Jadi kan wonten zaman sapunika orang yang aku yang duwe rekening ra iso transaksi Mas, wong konsumenku wong luar Jawa, mosok duit tak terkirono ngoten nggih. Maka untuk punya rekening monggo silahkan, tetapi gunakan rekening itu sebagai bentuk memudahkan kita dalam bertransaksi. Nah, konsekuensi ini pun menawi jenengan gadahi atau teng mriku diantaranya adalah kalau emang tujuannya untuk disimpan, kalau jenengan kedah paham, iki duitku asli piro ya, ngoten nggih. Sehingga nalikanipun mengke panjenengan ningali kok rekening iso tambah akeh. Oh, iki 120, tapi duitku gur 10 misalkan ngoten nggih. Sisanya ya bukan uang saya. Kalaupun saya ambil harus saya keluarkan, harus saya berikan untuk kepentingan umum. Untuk membangun jalan, jembatan, dan sampai terusipun monggo. Makaten, Pak. Nah, terus memang kita tidak bisa lepas dari aturan yang ada, tetapi syariat pun juga tidak menekan kemudian sama sekali tidak boleh. Silahkan kalau memang terpaksa harus nyimpen duit di situ, tapi ada ketentuan-ketentuan yang harus dipahami dan juga dilaksanakan. Makatan Pak, mungkin saged dipun pahami. Wonten malih Pak, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke contoh yang pertama. Tadi dijelaskan bahwa sudah sangat dini untuk saudara Alvin tidak bisa kembali ke orang tadi. Dengan terkait dengan itu kita mayoritas ini orang yang sering terlibat dengan semacam aktivitas itu. Bagaimana Islam itu sendiri memberi contoh atau kita sendiri memberi contoh atau memberi solusi bagaimana orang-orang yang lemah dalam ekonomi ini pinjam tapi tidak ke situ. Okay. Apakah kita tidak punya wadah sendiri untuk menyelamatkan semacam ini? Yeah. Ini tidak.
Nggih. Saya pernah mendapati nggih. Dulu saya pernah ngisi daerah Gemolong, Pak. Daerah Gemolong. Saya menyampaikan masalah riba seperti ini juga, dan ternyata di tempat tersebut sudah ada komunitas. Jadi komunitas tertentu khusus yang dia memang orang-orang yang memang berkomitmen untuk tidak terjatuh ke dalam riba. Akhirnya apa? Mereka membuat komunitas tersendiri dan mempunyai simpanan uang sendiri untuk kalangan mereka. Sehingga ketika mereka butuh dana bisa ngambil dari situ. Cuma kalau untuk masalah teknisnya bagaimana, saya tidak tahu lebih dalam. Tapi mereka sudah membuat komunitas. Jadi ada satu kelompok tersendiri, entah mungkin bentuknya kayak arisan tadi, nopo mungkin simpanan bersama atau bagaimana, Allahu alam, ya. Tapi mereka sudah bisa membuat komunitas sendiri, dan dengan komunitas itu bisa mendukung anggotanya untuk bisa mendapatkan modal yang lebih selamat, yang lebih bersih. Nah, itu kalau memang jenengan artikan modal itu berbentuk uang. Ya. Nah, dalam Islam sebenarnya ada modal itu tidak harus berbentuk uang, Pak. Ada. Maka nanti dalam Islam punika, dalam fikih Islam kita bisa menggunakan akad salam, bisa menggunakan akad istisna, bisa menggunakan akad musyarakah, mudharabah. Nah, punika akad-akad yang sebenarnya ngapunten secara praktek di lapangan bisa menjadi solusi bagi orang-orang yang mungkin terbentur dengan modal. Cuma masalahnya ngapunten, untuk bisa mempraktekkan beberapa solusi tadi ya harus paham dulu dalamnya. Yeah. Terus kalau ini ada teman saya yang dia mau buka usaha peternak kambing. Orang di modalnya, Mas, aku duwene gur kandang. Ya gampang, gareng golek investor. Cuma masalahnya ngapunten, dia mencari investor punika harus paham saya mendapat modal dari dia itu menggunakan akad apa. Karena akad itu tidak harus menggunakan dengan utang piutang, Pak. Tidak harus aku nyilih duitmu ya, tidak harus. Tapi bisa juga dengan duitmu tak puter ya. Nah, memutar uang orang lain inilah yang kemudian dia bisa dijadikan modal, okay? Dijadikan modal, tapi harus menggunakan akad yang lain, yaitu mudharabah. Nanti pembahasan mudharabah bisa dibahas di waktu yang lain seperti apa mekanismenya, ngaten. Terus ada dua solusi. Yang pertama membuat komunitas sendiri sehingga mereka bisa mengumpulkan dana untuk mereka, atau yang kedua menggunakan beberapa bentuk transaksi di dalam fikih sehingga modal itu tidak harus berbentuk utang. Ya, tapi bisa menggunakan tadi akad salam, bisa menggunakan akad istisna, akad mudharabah atau akad musyarakah. Makatan, Pak. Jadi kalau mau nyari solusinya, saya hanya bisa memberikan dua solusi itu untuk saat ini. Kalau memang terbentur dengan tadi dosa riba dan hal-hal yang sering kita dapati di sekitar kita tentang riba. Mekaten. Allah a'lam bishawab. Ya. Saya mekaten Mbak menawi atur kula, mugi-mugi ingkang kula aturaken punika saged dipun pahami lan migunani kagem kula panjenengan sami tersipun saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi wonten kelantan saking kula pribadi, subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aku lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.